Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ leh htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ puiˉ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Kaꞈ sheˍ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, iˉ shiˍ maˍ shiˍ yuˬ ti ve kaꞈ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ yuˬ hu ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ hpehꞈ maˇ hpehꞈ le naˍ k'oˆ leh g'a lawˇ nyi ve cawˬ ve k'oˆ ma. Lawˇ nyi ve k'oˆ ve cawˬ, to nuˇ to shaˆ yuˬ hu puiˉ law k'o, aˉ cheꞈ hu laˇ, yawˬ hu laˇ, nuˇ hu laˇ, yuˬ laˇ leh g'a hu nyi sheˍ ve teˇ ve teˇ hkeh nyiˇ hkeh, awˇ ngaˇ hkeh yuˬ laˇ leh g'a hu nyi sheˍ ve hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ ve aꞈ. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ ti gaˇ law k'o kaꞈ, suhˆ cehˬ chi ve teˇ ceuˬ, iˉ shiˍ cehˬ chi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ, choˬ kaˬ lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'ai law shiˍ nawꞈ laˇ maˇ nawꞈ laˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ yuˬ laˇ leh g'a ti nyi sheˍ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ yuˬ laˇ leh ti nyi ve oˇ ve awˬ pon cawˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw leh, a lo lo hk'a chehˇ chehˇ dawˇ haˍ ve, oˇ kaˬ lo ti k'o yawˇ g'a suh tuˬ le naˍ, oˇ kaˬ lo ti k'o yawˇ awˬ shiˍ g'a nawꞈ tuˬ le naˍ, oˇ kaˬ lo ti k'o yawˇ g'a kehˉ e tuˬ le naˍ, maˇ uiˍ g'a tuˬ le naˍ, a lo awˬ hkuiˉ puiˍ ca taˍ te la ve oˇ ve chaw haˍ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ e, awˬ e lonˉ naˇ le a shaꞈ ngaˬ hui kehˉ maˇ awˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chi awˬ e te tuˬ ve gu hehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Nyi a leh chaw haˉ paˍ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve, ka tiꞈ te daꞈ ve kaꞈ cawˬ mehˆ leh, heuˆ daꞈ leh yaˇ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ e hpehꞈ gaˇ leh maˇ g'a hpehꞈ sheˍ ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ e lonˉ chi ve teˇ hpaˍ chaw yaꞈ shu kaꞈ sheˍ hpawˇ k'oˆ ve hk'e le, ti nyi-oˬ leh awˬ shawˍ nu nawꞈ leh, hpaˍ awˬ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ paw la leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo shiˍ loꞈ la leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpehꞈ la leh, yawˇ hui a shaꞈ chi ma ma gaˬ ve chaw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve caˉ leh, yawˇ awˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ laˬ tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ e ehˉ, awˬ e, maˇ heˆ kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ. Hk'e law k'o hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ caˬ taˍ ti ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve chaw awˬ shiˍ teˇ cehˬ ve chi htaꞈ 50 kiˇ lo nawꞈ laˇ ve law. Chi ve chi choˬ kaˬ lo ti hpehꞈ law mehˍ. Ti a k'o hk'e leh, teˇ cehˬ ve chi 50 kiˇ lo nawꞈ, 50 kiˇ lo nawꞈ hpehꞈ ve law k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mui a ve chi hk'aˬ nyi kiˇ lo nawꞈ hpehꞈ ve ngaˬ hui mawˬ ve. Chi ve aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te le. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ ti la tuˬ ve, awˬ suhˉ k'awꞈ ti htehˍ la tuˬ ve htaꞈ gu tuˬ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve awˬ e chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh chi hk'e taw taw sheh laˬ ve htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ awˬ e k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve, awˬ e k'awꞈ te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ g'a te tuˬ ve naˍ maˇ pfuhˍ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ g'a hpaw toˇ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ g'a hpaw toˇ chehˇ leh, Kaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve awˬ ti chi teˇ ti awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, Naˍbaˍlaˆ k'oˆ ve paw sha ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ miˇ ma Aˍbiˇkaˍyiˆ le, Aˍbiˇgeˍlaˆ, Aˍbiˇkaˍyiˆ le, htaiˇ hkawˇ k'o Aˍbiˇkaˍyiˆ, Aˍbiˇgeˍlaˆ, Aˍbiˇgeˍlaˆ k'oˆ ve maˬ heuˆ a ve. Aˍbiˇgeˍlaˆ k'oˆ ve maˬ heuˆ a ve chaw chi ve teˇ caˇ chi hpehꞈ sha paw sha ve oˇ kaˬ lo chehˇ a ve. Leh jawˇmawˇ Daˍviˆ chi oˇ yawˇ ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ a ve pa taw leh, oˇ yawˬ mvuhˇ naw htaˇ awˬ shawˍ nu g'a htaˇ ve htaꞈ gaˬ pa taw, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi chaw hpehˇ leh, Naˍbaˍlaˆ k'oˆ ve chi hpaˇ geh awˬ caˇ tuˬ ca lawˬ e tcuh ve k'oˆ ma g'a ga nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, chaw hk'awˇ kaꞈ nawˬ mawˇ a maˇ yaꞈ, yawˇ hui g'a ga nyi haꞈ laˇ ve pa taw leh, caˇ tuˬ chiˉ peꞈ a le. Naˍbaˍlaˆ geh ca lawˬ e tcuh ve. Naˍbaˍlaˆ chi ve chi jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ ve a shu le, Yeˍsehˇ yaˇ paˍ k'oˆ ve a shu le, a htoꞈ ma ca shiˍ daꞈ ve le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hkuiꞈ a ve awˬ g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ gaˬ leh yawˇ ca ca caˇ la ca lawˬ caˇ la ve a, a htoꞈ ma hkawˇ le. Ngaˬ ve chaw ngaˬ hk'a caˍ piˇ cawˇ ve yawˇ a ma te ca caˍ piˇ tuˬ le k'oˆ leh, Naˍbaˍlaˆ chi tawˇ chi hk'e te yaw piˇ ve ma. Chi a pa taw Daˍviˆ chi nyi ma zuhˆ jaˇ ve mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ geh chehˇ ve maꞈ yaˇ awˇ ha g'aˇ laꞈ caˉ g'awˆ pfuhˇ leh aˉ poꞈ g'awˆ deh leh yawˇ g'uˇ suhˍ peuˬ laˇ leh laˬ ve teˇ pawˆ lehˬ, aˬ miˍ aˉ teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve a lo chaw chi ve teˇ hk'euˆ maˇ dawˆ pehˍ g'a ceh k'o, peuˬ G'uiˬsha ngaˬ tiˉ pehˍ laˇ piˇ k'oˆ leh, peuˬ nyi ma hk'aw kaꞈ ka tiꞈ hk'a dehꞈ te leh laˬ chehˇ ve k'oˆ ma ca dawˆ pehˍ la te ve. Naˍbaˍlaˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ ca dawˆ mehˍ la te ve mehˍ. Oˇ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ chi la. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ Aˍbiˇkeˍlaˆ chi Ca k'oˆ piˇ laˇ ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ, chaw hpehˇ peuˬ laˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ve lawˇ pfuhˍ chi hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ mehˍ k'oˆ piˇ a pa taw, pa htawˇ chi ma chi teˇ pawˆ teˇ yawˇ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ gu leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu leh yaꞈ shu htaˇ Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve awˬ hk'aˇ suh awˬ hk'e le te k'ai leh Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ ca lawˬ hkawehˇ ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ ca piˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ leuˉ leh ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ e kehˉ awˬ shiˍ awˬ nu k'awꞈ nawꞈ la tuˬ ve chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le teˇ geh hiˉ yuˬ gaˇ ve. Yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ cheuˬ ve yaˇ miˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Ka naˉ ehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw ca nyi nyi le. Ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw, เป็นผู้หญิงที่ดีรอบคอบ oˇ ve k'oˆ a ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ, cheuˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ k'oˆ ve chaw, chaw haiˬ lonˉ, chaw luˬ, paˍ maˇ heˆ k'o kaꞈ ca k'a paˍ. Oˇ hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw chi chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ kawˆ maˇ yawˆ yan ve chaw a chaw luˬ kuiˬ, chaw haiˬ chaw k'aˍ oˇ hk'e shawˍ ve. Hk'e k'o Naˍbaˍlaˆ k'oˆ ve chi chi hk'e le ve chaw, a lo ca dawˇ pui a nyi k'o hk'e le, ngaˬ huiˉ ma chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ca k'oˆ law k'o lehˬ, shehˆ nyi kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ hehˉ le baˬ-oˬ hehˉ yaˇ miˇ ma kaꞈ. Awˬ hpawˇ hk'e ceh ceh haiˬ leh awˬ hpawˇ hk'e ceh ceh ve g'a heuˆ a ve nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh cheuˬ ve awˬ shehˍ ma daꞈ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, oˇ ve Aˍbiˇkeˍlaˆ chi le. Aˍbiˇkeˍlaˆ chi awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ hk'e chaw haiˬ lonˉ, maˇ daꞈ ve maˇ cheuˬ ve chaw a g'a ve a baˬ haˉ leh hpaw e cawˇ ve k'oˆ ma tehꞈ tehꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ chi ve ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, maˇ baˬ. Hk'a dehꞈ heuˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ la, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law, Hkuiˉ peuˍ 1 maˬ ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaˇ miˇ chi awˬ lawn chi ve g'a kaˇ laˇ teˇ htaˇ, oˇ Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, yawˇ awˬ hpawˇ g'a kaˇ laˇ teˇ htaˇ, awˬ teˇ pawˆ teˇ mawˇ gu hehˇ ve leh, oˇ yaꞈ k'awꞈ k'aˉ Daˍviˆ htaꞈ ca mawˬ daꞈ ve. Yawˇ maˇ k'ai leh yawˇ kaꞈ aˉ hk'aw hk'e te chehˇ a sheˍ leh hk'e te law k'oˆ leh, Daˍviˆ maꞈ yaˇ shiˍ ve laˇ leh dawˆ pehˍ peuˬ tuˬ ve maˇ leuˉ taˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh cheuˬ ve awˬ e, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ e g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi Aˍbiˇkeˍlaˆ chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, hpehꞈ la tuˬ ve yehˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve paˍ haˉ, hpehꞈ la tuˬ ve yehˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ gaˬ la sheˍ, maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ kaꞈ, nyi mawˬ leh gu puiˉ ve yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve, nyi mawˬ leh gu puiˉ ve yehˬ shehˍ ma g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Aˍbiˇkeˍlaˆ chi awˬ hk'e le, a hk'e le hk'e te hpehˇ baˬ law k'o lehˬ, suh peuˬ e tuˬ ve, yawˇ teˇ yehˬ k'a k'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi yawˇ g'a kaˇ g'a mawˬ laˇ teˇ htaˇ chi hk'e hpehꞈ la la ve, yawˇ hkiˉ pa taw teˇ pawˆ teˇ caˇ tuˬ g'awˇ gu leh Daˍviˆ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ gu teh ve leh gu leh, oˇ yaꞈ k'awꞈ k'aˉ Daˍviˆ htaꞈ mawˬ daꞈ ve, maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, luˬ ve shehˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, awˬ hk'aˇ gu leh maˇ gaˬ la tuˬ ve gu teh puiˉ ve yaˇ miˇ, gu teh puiˉ ve yehˬ shehˍ ma. Hk'e law k'o, ngaˬ hui daꞈ ve yaˇ miˇ, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ ve chi, awˬ e hpehꞈ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo luˬ ve shehˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, dawˇ nyi teh leh gu teh puiˉ ve yaˇ miˇ awˬ e hpehꞈ htaˇ, daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve. Yaˇ miˇ chi ve yawˇ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh, Aˍbiˇkeˍlaˆ chi yawˇ teˇ nyi htaˇ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ nyi leh, Daˍviˆ geh yawˇ k'ai leh lawˬ hkawˉ ve a pa taw leh, yawˇ ve awˬ hpawˇ Naˍbaˍlaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ. Yaˇ miˇ chi ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi a pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, maˇ oˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ te caˇ law le. Yaˇ miˇ ma teˇ te caˍ ve law. Chi a pa taw leh, yaˇ miˇ ma te caˍ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ law k'o, caˇ ve dawˬ ve chi kaꞈ a yiˇ maˇ uiˍ ve maˇ heˆ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ. Awˬ chawˇ saˍ laꞈ yaˇ laˇ chehˇ kuiˬ kawˆ paˍ bon awˬ shu hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o shaˉ hki mi tehˆ ve cawˬ le awˬ to hk'aw, hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ shaˉ hki mi ca tehˆ la leh, saˍ laꞈ teˇ ca kaꞈ tehˆ ve ce k'o, a ca dawˇ nyi k'o lehˬ, hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ hk'e shaˍ maˇ bawˆ ve, shaˍ maˇ te ve, shaˍ maˇ naˆ tsuhˇ bawˆ ve, naˆ tsuhˇ te jaˇ, naˆ tsuhˇ yehˇ jaˇ ve a, maˇ jaˇ maˇ hkui shaˉ hki mi cawˬ cawˇ ve chi k'awꞈ tehˆ a laˇ ve, saˍ laꞈ teˇ ca chi shu kehˉ cawˬ law ce k'o, shaˉ hki mi le. Saˍ laꞈ teˇ ca chi awˬ hk'aˇ na ta la hk'e la ca chehˇ la-oˬ ve, naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve g'a haꞈ shaˉ ve. K'awꞈ g'a dawˇ nyi ve, aˬ htoꞈ ma te shu hk'e le shaˍ maˇ miˬ lonˉ kaꞈ maˇ zuhˆ te, aˬ htoꞈ ma te naˆ tsuhˇ kaꞈ hk'e naˆ naˆ maˇ bawˆ ve, aˬ htoꞈ ma te yawˇ maˇ k'awꞈ shaˉ hki mi cawˬ na, mvuhˇ kaꞈ htaˇ ca k'awꞈ g'aw caˇ awˬ tcuh tcuh teˇ ca leh, hk'oˆ ve hk'aw cawˬ ve shaˉ hki mi chi hk'a biˇ loꞈ e ve awˬ hk'aw le. Hk'e k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh naˆ tsuhˇ g'a dawˬ leh g'a haꞈ shaˉ ve. Oˇ ve saˍ laꞈ teˇ ca le. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw luˬ la sheˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ to caˇ chehˇ ve, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma daꞈ ve yehˬ shehˍ ma chi teˇ naꞈ kaꞈ nyi leh g'a gu teh ve k'oˆ ma, g'a gu hehˇ g'a dawˇ faˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e caˇ kaꞈ caˇ piˇ loˬ, caˇ hk'e ve cawˬ meh, aˬ htoꞈ ma g'awˆ teh piˇ kaꞈ yaꞈ piˇ caˇ keu ve caˇ leh k'ai piˇ loˬ k'oˆ ve, caˇ leh k'ai ve mehˍ laˇ nawˬ hk'e k'oˆ law k'o le. Nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw chaw ceh caˇ leh k'ai ve yoˬ. Nawˬ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve teˇ naꞈ kaꞈ nawˬ maˇ nyi teh leh maˇ gu teh law k'o, chi a pa taw daꞈ ve awˬ e, Daꞈ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ law k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ ve awˬ hpawˇ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ awˬ to caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo caˇ chehˇ ve chi hk'aw e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui g'a nyi haꞈ shaˉ ve g'a gu teh ve teˇ naꞈ kaꞈ g'a gu hehˇ ve. Chaw kaˬ lo Aˍbiˇkeˍlaˆ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ ve teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ nyi mawˬ ve pa taw, yaꞈ k'awꞈ k'aˇ ceh yawˇ ca tawˍ leh ca lawˬ hkawˉ leh ca k'oˆ ve pa taw ponˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve awˬ to ve awˬ vuiˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve, g'a nyi haꞈ shaˉ ve, g'a gu ve, g'a faˍ ve ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chi hk'e te law k'o, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Leuˉ leh caˇ hpawˇ dawˬ hpawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh kaꞈ maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ e k'oˆ law k'o, Aˍbiˇkeˍlaˆ hk'e le teˇ naꞈ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve pa haˉ chi ngaˬ hui mawˬ leh gu k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve cawˇ maˇ cawˇ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ lawn k'o hk'e leh shinˉ nyi bon lawˬ la law k'o, oˉ k'oˍ g'aw daꞈ kaꞈ yaˇ miˇ ma maꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ma. Hawˉ hk'aˆ paˍ chaw le i ve k'o, yaˇ miˇ ma hkehˉ, yaˇ miˇ ma chaw maˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, bon hpawˇ heuˆ puiˉ ve k'oˆ kaꞈ yaˇ miˇ ma k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˇ tuˬ ceh mehˆ, co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui maˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ lawn pfuhˍ bon kaꞈ tcuhˉ tcuh maˇ law k'o, yaꞈ piˇ hk'e mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ k'ai g'a shu yawˇ hk'aw k'ai pa taw leh, teˇ nyi k'o yawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e teˇ hk'aw k'ai g'a yaꞈ piˇ k'oˆ leh, nawˬ hpehˇ baˬ law k'o nawˬ lehˬ daꞈ ve awˬ e maˇ heˆ ve. Luˬ ve sheˆ ve nawˬ lawˇ pfuhˍ hk'oˆ gaˬ la ve. Yaꞈ piˇ ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e paw leh tehꞈ piˇ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˍ piˇ k'o, yawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e te k'ai hk'aˬ hk'e ca le g'euˆ, aˉ hk'aw k'awꞈ la maˇ k'awꞈ la kaꞈ maˇ shiˍ, liꞈ hpu g'aw maˇ g'aw kaꞈ maˇ shiˍ, bon lawˬ maˇ lawˬ kaꞈ maˇ shiˍ, a yeˇ maˇ te leh hk'e te hpehˇ baˬ piˇ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Teˇ naꞈ kaꞈ hpehꞈ la la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi mawˬ leh gu heh puiˉ ve, gu law puiˉ ve, gu faˍ puiˉ ve awˬ e htaˇ daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve. Aˍbiˇkeˍlaˆ chi ngaˬ hui nyi nyi, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw luˬ ve sheˆ ve gaˬ la tuˬ ve chi teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ gu teh leh tawˍ baˬ g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ lawˇ pfuhˍ bon a maˇ coˇ caˇ puiˉ law k'o, bon a coˇ caˇ puiˉ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ e ve awˬ vuiˬ k'oˆ ma le. Awˬ e ve awˬ vuiˬ, awˬ e chi a yeˇ uiˍ ve le. Leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon hk'aw shiˉ hk'aw maˇ ha lehˬ puiˉ ve chi kaꞈ ha lehˬ la puiˉ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ e ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui nyi leh gu teh puiˉ leh gu heh puiˉ law k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve awˬ e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ ve chaw teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh gu faˍ puiˉ gu teh puiˉ leh awˬ leh meuˇ ponˬ ve a g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve. Aˍbiˇkeˍlaˆ chi yawˇ chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve yehˬ k'a g'a ponˬ ve. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, co hpawˇ ha hpawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e te nyi chehˇ le. Yaꞈ piˇ laˇ, hk'e te hpehˇ baˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, Aˍbiˇkeˍlaˆ hk'e le teˇ naꞈ htaˇ yaꞈ k'awꞈ k'aˇ ceh kaꞈ tawˍ baˬ ve hk'e le, ngaˬ hui nyi leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a ngaˬ hui tawˍ tuˬ nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve chaw daꞈ ve awˬ e ve awˬ vuiˬ kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˆ ehˉ 25, 26, Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi nawˬ te g'a te chehˇ ve kanˉ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ. Maˇ yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ beuꞈ leh nyi ma zuhˆ leh nawˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ a, nawˬ ca k'awꞈ dawˆ pehˍ piˇ a dawˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ leh a, nawˬ jawˇmawˇ te tuˬ ve G'uiˬsha naꞈ maˇ pfuhˍ ve a, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw maˇ hpiˇ hpiˇ ve chaw teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ ve k'oˆ leh, suhˍ ve baˆ taˍ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon a te cawˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ hto piˇ ve k'oˆ ma. Jawˇmawˇ Daˍviˆ venˇbaˆ maˇ te leh ponˬ g'a ve chi, yaꞈ nyi yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ pa taw leh shaˍ tiꞈ piˇ puiˉ le. Dawˇ nyi a nyi nawˬ te te chehˇ ve chi cawˇ leh a le. Yaꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o hk'e le yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ le. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ chaw lawˬ hkawˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ le. Teˇ naꞈ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve a gu faˍ nyi haꞈ shaˉ peuˬ ve ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yehˬ hk'aw chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ te yaꞈ chehˇ laˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ laˇ maˇ k'ai chehˇ laˇ ve nyi ve aꞈ nyi leh, shaˍ tiꞈ piˇ shehˍ ma, shaˍ tiꞈ piˇ ma awˬ e hpehꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ. Oˇ, shaˍ tiꞈ piˇ a taˇ k'o k'awꞈ jaˇ ve awˬ e hpehꞈ law k'o lehˬ, daꞈ ve awˬ e maˇ heˆ mehˍ laˇ. Awˬ e awˬ nyi htaˇ taˍ uiˍ laˇ puiˉ law k'o kaꞈ, nyi ma hk'aw hk'a ceh ceh yaꞈ taw tuˬ ve teˇ ceuˬ gaˬ la puiˉ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ nyi nyi law hk'aˬ hk'e Jawˇmawˇ Daˍviˆ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ ve a pa taw, Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi te yaꞈ a te ve venˇbaˆ te te ve kaꞈ yawˇ g'a ponˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ, daꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e g'a cawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw maˇ k'ai leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ cuˇ a leh, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ a leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ puiˉ ve. Lawˇ pfuhˍ a, nawˬ te chehˇ ve chi G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve yoˬ laˇ. Lawˇ pfuhˍ a, nawˬ te a te chehˇ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ leh a. Lawˇ pfuhˍ a, nawˬ k'oˆ a te chehˇ ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve laˇ. Lawˇ pfuhˍ a, nawˬ nyi chehˇ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve leh k'oˆ leh, shaˍ tiꞈ piˇ puiˉ ve yehˬ shehˍ ma le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ piˇ, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, dawˇ g'a leh nyi g'a leh, maˇ k'awꞈ caˉ te k'ai leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ tawˆ e ve law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ. Chi pa taw leh awˬ vuiˬ chi ve nyi nyi law k'o, yaˇ miˇ Aˍbiˇkeˍlaˆ chi yawˇ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ yehˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a nyi g'a haꞈ shaˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve shu law shuˍ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ chi hk'aˬ hk'e te k'o, hpu g'a g'aꞈ ca k'ai law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e chi hk'e maˇ heˆ g'a ve ceh te k'ai la ve le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve cha yawˇ maˇ te g'a ve ceh te k'ai la ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve awˬ pon chi lawˇ paˍ, nawˬ te chehˇ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ leh a tehꞈ k'oˆ leh, teˇ peuˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'oˆ piˇ a law k'o, dawˇ nawˇ la ve, a, maˇ heˆ law ma, maˇ te cawˇ law ma tehꞈ shiˍ law k'o, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi chi hk'e le ve awˬ e, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve chi chi hk'e le ve yehˬ shehˍ ma g'a hpehꞈ ve tehꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˉ leh, yaꞈ sheh k'oˆ a k'oˆ chaw, shaˍ maˇ nyi pun ngaˬ pun k'oˆ chehˇ ve le. Aˍbiˇkeˍlaˆ chi jawˇmawˇ Daˍviˆ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi a peuˬ yawˇ hk'a dehꞈ gu teh leh hk'a dehꞈ piˇ laꞈ ehˉ k'o hk'a dehꞈ taˆ ve leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ piˇ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ htaꞈ yuˬ laˇ ve hehꞈ, nawˬ heuˆ gaˇ ve laꞈ cawˬ caˇ tuˬ ve chi hehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ htaꞈ yuˬ piˇ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, piˇ g'a ve, piˇ hpehꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ mawˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chaw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, teˇ naꞈ kaꞈ gu tawˍ teh g'a ve yehˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ tawˇ hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ yaꞈ k'ai tuˬ ve ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ e g'a hpehꞈ le k'o, nyi ma k'ehˬ ve, piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ puiˉ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ pa taw leh k'oˆ leh chi ma hk'aˇ ka teˇ kaꞈ k'oˆ g'a k'awꞈ hk'awꞈ keu a ve le. Yehˬ shehˍ hpaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi ma cawˬ leh, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha taˇ laˇ ve, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve pa taw leh teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha g'a hk'awꞈ piˇ cawˇ ve mehˍ. G'uiˬsha ve kanˉ a pawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ bon cawˬ ve leh keu a mehˍ k'oˆ kaꞈ, awˬ miˇ ma te k'o hk'a leh a yehˉ g'a k'awꞈ yuˬ yaꞈ leh tehꞈ, nyi ma maˇ k'ehˬ ve yehˬ shehˍ ma piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve G'uiˬsha mawˇ g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ haˉ sheˍ, G'uiˬsha mawˇ g'a k'awꞈ sheˉ lai chehˇ sheˍ, piˇ kuiˬ piˇ cawˇ kaꞈ maˇ piˇ g'a ve, nyi ma maˇ k'ehˬ ve law k'o daꞈ ve awˬ e mehˍ. Yaꞈ nyi Aˍbiˇkeˍlaˆ chi hk'aˬ hk'e le, jawˇmawˇ Daˍviˆ-oˬ, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ gu laˇ leh nawˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ mehˍ. Nyi ma k'ehˬ ve awˬ e, nyi ma k'ehˬ ve yaˇ miˇ le, nyi ma k'ehˬ ve awˬ e, nyi ma k'ehˬ ve yaˇ miˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a dehꞈ piˇ cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ pehˬ piˇ cawˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a pa taw cawˬ le. Hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui tiˉ caˍ piˇ chehˇ ve, yawˇ mawˇ k'o chaw maˇ g'a ca caˇ, taˇ ca caˍ piˇ, meuꞈ suhˍ g'a yaꞈ piˇ, teˇ pawˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh ca caˇ gaˇ leh piˇ k'o, chi hk'e le ve chi nyi ma k'ehˬ ve maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, shu piˇ laˇ maˇ piˇ laˇ ve teꞈ chehˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma g'a ve pa taw leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw kaꞈ pehˬ piˇ caˍ piˇ ve, chi ve nyi ma k'ehˬ ve, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ chi nyi ma k'ehˬ ve, piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha taˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ taˇ puiˉ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ caˍ piˇ puiˉ pehˬ piˇ puiˉ pehˬ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ pehˬ piˇ puiˉ ve, maˇ sheˉ lai ve, nyi ma leˬ ve yaˇ miˇ daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Aˍbiˇkeˍlaˆ chi yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la te chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ nyi ma zuhˆ a ve kaꞈ gawˬ g'a leh jehˇ g'a leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ maˇ dawˆ pehˍ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ e hpehꞈ gaˇ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo luˬ tuˬ sheˆ tuˬ gaˬ la chehˇ ve chi htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh g'a gu hehˇ g'a gu faˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw k'a hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai chehˇ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ puiˉ ve le. Ka naˉ 25, 26 hk'aw ca nyi nyi law k'o, leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, nyi ma k'ehˬ ve, nyi ma leˬ ve, piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'o, leh piˇ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui piˇ a k'o G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve. Ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai htaˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'awˬ gaˬ laˇ leh, oˇ ngaˬ hui a shiˍ toˇ laˇ paˍ oˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ kaꞈ Jawˇdanˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ dawˇ haˍ ve k'o, awˬ lawn k'o suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve chaw teˇ hk'awꞈ ve 25% yawˇ fiˍ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ hk'awꞈ ve 25% fiˍ ce chehˇ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ve 25% fiˍ ce chehˇ leh, g'uiˬ poˇ ve fiˍ peuˬ shiˍ la puiˉ a tehꞈ hkiˉ leh dawˇ haˍ chehˇ ve k'oˆ ve k'oˆ ma yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve g'uiˬ poˇ ve awˬ loꞈ la ve ceh teˇ cawˬ ve tawˆ e kuiˬ maˇ cawˬ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve k'o hk'e loꞈ la ceh teˇ cawˬ ve tawˆ e kuiˬ maˇ cawˬ, biˇ sheˆ cawˇ ve chaw k'awꞈ fiˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ dawˇ haˍ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ leˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceh teˇ tcuhˆ hpoˇ yuˬ tiˍ leh yehˇ chehˇ law k'o leh meuˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve, k'oˆ a ve chaw, g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ ve chaw mehˉ tuˬ yoˬ k'o, piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve g'aˇ hteꞈ piˇ ve chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chaw nyi ma leˬ ve, nyi ma k'ehˬ ve, leh yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve, daꞈ kaꞈ daꞈ ve cheuˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve pa taw leh, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 7 maˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Aˍbiˇkeˍlaˆ chi awˬ hk'e leh awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ leh cuˇ yiˍ kaꞈ chi hk'e cawˬ ve chaw, yawˇ G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hpawˇ ve Naˍbaˍlaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a ponˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, daꞈ ve awˬ e ve kanˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ law k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a ngaˬ hui awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw kaꞈ ponˬ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh ve teˇ hk'ehꞈ k'ai chehˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a te kuiˬ g'a te cawˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tcuh laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ ve a loˍ cawˇ leh te tcuh laˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve awˬ e teˇ g'aˇ le le, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve leh, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ leuˉ leh na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ yonˍ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu hk'a biˇ g'a mawˬ leh, nawˬ pa nawˬ ve awˬ meh nawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ga laˇ ponˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ.